wykorzystany do po prostu oszukiwania kolejnych tysięcy ludzi. Panie pośle, rozumiem pytanie, natomiast tak sam pan powiedział, już w tym czasie miałem ze sobą tak 7 lat, czy tam 6 lat pracy w zawodzie dziennikarza. Dziennie pisałem po 2-3 teksty, więc tych tekstów to usłyszałem tysiące w tym okresie czasu. I mówiąc, że codziennie pisząc tekst o czymś, to dziennikarz siłą rzeczy przedstawia wydarzenia, które są pozytywne, negatywne i też czasami te wydarzenia, nawet jeśli tekst jest obiektywny, rzucają światło negatywne bądź pozytywne różnych bohaterów tych tekstów, tak? Więc naprawdę już w tym czasie dawno się